Ring pamargin pemilu warsa 2019, para PNS kabuatang mangda sayuwakti netral. Parindikan puniki katuekang antuk Sekda Kabupaten Buleleng, Dewa Puspaka. PNS utawi sane ketah kabaosang aparatur sipil negara, ASN, sampun sepatutnyane netral sajeroning pamargin pemilu warsa 2019. Panyarengan ASN ring pamargin pilkada majanten sampun kaunggahang ring geguat pamrintah, ASN nenten kaicen ngicen dukungan ring calon pamekas antuk nyarengin pamargin kampanye calon legislatif wiadin calon presiden. Tiosan punika, ASN nenten dados nglaksanayang parikrama sane katureksain ngilonin silih tunggil calon pamilet pemilu. Sekda Buleleng, Dewa Puspaka, banget ngelingang majeng samian ASN ring Pemkab Buleleng, mangda setata kukuh ngamargiang swadarma saha geguat pinaka ASN. Yening kantos kapanggihin wenten ASN mamurug, sampun kapastikayang jagi katiwakang pamidanda, napi malih ASN taler katureksain antuk Bawaslu. Agar semua pegawai negeri sipil itu netral dalam perhelatan politik ini. Ya, sekarang kenyataannya kan ada ndak yang ndak beres? Kalau ada yang ndak beres kan tinggal dilaporkan aja pada kami. Artinya ada sanksi, Pak, ya? Selalu kalau memang ada seperti itu kan ada tahapan-tahapan, ya. Pelaksanaan pemilihan legislatif, pemilihan presiden kali ini kan diawasi betul oleh Panwas, sudah ada lembaganya yang mengawasi. Jadi kalau ada pelanggaran-pelanggaran tentunya akan bersikap Panwas itu. Ya, jadi kami juga kalau ada laporan kami akan sikapi. Tentunya mudah-mudahan laporan itu dilengkapi dengan fakta-fakta yang ada. Rauh mangkin rasa eling PNS ring Buleleng antuk nenten nyarengin parikrama-parikrama politik kakantenang sampun prasida kamargiang. Sakadi sane kakantenang daweg pamargin pilkada wiadin pilgub Bali.